Merhaba arkadaşlar, bu videomda size cilt sıkılaştırıcı ve temizleyici bir tonik tarifi vereceğim. Bunun için gerekli malzemelerimiz maden suyu, gül suyu, limon, bir tane de rahat kullanım için sprey şişemiz var. Öncelikle 2 kaşık maden suyu koyuyoruz. Ondan sonra gül suyumuzdan 2 kaşık da gül suyu koyuyoruz. Zaten 2 kaşıkmış. Yarım limon suyu sıkıyoruz kaşığımıza. Yarım kaşık. Tam kaşık olmasın. Onu da şöyle karışımımıza ekleyelim. Hepsini karıştıralım. Rahat kullanım için sprey şişemize koyalım. Tam da geldi. Bunu buzdolabında bekleterek kullanabilirsiniz. Bir hafta boyunca kullanabilirsiniz. Bir hafta sonra tekrar yenileyebilirsiniz. Bunu makyajınızı sildikten sonra her akşam sprey şişeniz ile beraber sıkarak pamuğun üstüne cildimizi şu şekilde temizleyebilirsiniz. Hem sıkılaştırıyor hem de gözenekleri temizliğine ve gözeneklerin sıkışması için mucizevi bir şey. Hoşça kalın.